Malawi Today. Pamene zambiri zikuchitika mdziko muno, nduna yakale yofalitsa nkhani ya Moses Kunkuyu boma lawasinthira milandu imene ikuayimba. Kodi milandu imene ndiyoti bwanji? Takhalani pompo pamene tikhale tikupasirani nkhani zimenezi mwatsatanetsatane. Chiwerengero cha amayi omwe akumamalira pobereka chikupitirira kukwera mdziko muno. Pachaka amayi okwana 2,200 amataya miyoyo yawo kamba ka mavuto auchembere ndi ubereki. Wezi Gausi ali ndi zambiri mu ripoti ili. Malingana ndi mmodzi mwa anthu ochita kafukufuku ku bungwe la Malawi Liverpool Welcome Program, Louis Gadama, ati kafukufuku amene amapanga apeza kuti amayi ambiri amamwalira kamba ka matenda amene amakumana nawo pa nthawi yobereka. Iwo ati kafukufuku wawo wapeza kuti matenda amene amapha amayi akabereka kumene kapena pa nthawi yobereka akhoza kuchiritsidwa komanso kuthana nawo mosavuta. Kafukufuku amene tinapanga uyu akuonetsabe kuti infection ndi matenda amene amayi oyembekezera amakhala nawo kapena akamabereka o akakhala 6 weeks after atabereka. Matenda amakhala timati infection tingotero. Mmodzi mwa akuluakulu ku nduna wa zaumoyo a Henry Phiri avomereza kuti amayi ambiri amataya miyoyo yawo pa nthawi yobereka mdziko muno. Nkhani ndiyo kuti no kukhazikika kapena kuti no kuyesesa kuti wopereka ntchito zimenezi akuchita zimenezi kwa patient wina aliyense nthawi ina iliyonse. Zinthu zake monga ngati kusamba m'manja, kupereka mankhwala amene mzimayi akupita kukachira njira ya operation, kulandira madrip aja okwanira ofunika ndiponso okwanira mu nthawi yake. Zinthu ngati zimene sikuti ndi zinthu zachilendo kwambiri, koma kuti mwina nthawi zina sitimachita bwino, mwina kutayira, mwina Ripoti limene bungwe la World Health Organization lidatulusa lokhuza dera la Africa linaonesa kuti amayi okwana 178,000 amamwalira chaka ndi chaka kamba kazovuta zimene zimabwera pa uchembere ndi ubereki. Ndipo pafupifupi amayi 19 pa 100 aliwonse omwe ali oyembekezera amadwala matenda ovutika m'maganizo malingana ndi Associate Professor wa zauchembere pa sukulu ya ukachenjede ya Kamuzu University of Health Sciences KUHES a Genesis Chorwe Sungani. Iwo anena izi lachitatu mu mzinda wa Blantyre pa kampasi ya sukulu ya KUHES kwa Kameza pa msonkhano wa zaumoyo wa amayi oyembekezera. Mwaigowero ali ndi zambiri mu ripoti ili. Msonkhano unakonzedwa ndi bungwe la Malawi Epidemiology and Intervention Research Unit MEIRU mogwirizana ndi Kamuzu University of Health Sciences KUHES pamodzi ndi unduna wa zaumoyo. Ndipo cholinga chake chinali kuwunikira njira za chisamaliro cha amayi oyembekezera Malawi. Katswiri wa za maganizo a Robert Stewart amene amayimirira MEIRU ati amayi Malawi muno amakumana ndi mavuto osiyanasiyana. Iwo akufotokoza. Amayi Malawi muno amakumana ndi mavuto osiyanasiyana monga umphawi komanso matenda osiyanasiyana. Zonsezi zimatha kupangitsa kuti amayi azikhala ndi mavuto a mu ubongo pa nthawi imene ali ndi pakati komanso pambuyo pake. Izi zimayika moyo wawo komanso wa mwana pa chiopsezo. Choncho tikulimbikitsa amayi oyembekezera kuti apeze thandizo. Ndipo a Professor Genesis Chorwe Sungani ati mavuto a maganizo mwa amayi ndi ochuluka ponena kuti mayi mmodzi mwa amayi asanu aliwonse amakhala ndi vuto la maganizo. Kwathu kuno kafukufuku tikatenga chitsanzo cha matenda okhumudwa amene amatchedwa kuti depression mwa amayi pafupifupi 20% kapena mmodzi mwa amayi 4 aliwonse amapezeka kuti ali ndi vuto lokhuzana ndi matenda ankhawa kapena matenda okhumudwa. Poyimirira unduna wa zaumoyo amadalitso makhalira ati boma lakonza ndi kugawa zikalata zomwe zingathandize achipatala kuthana ndi matenda a maganizo a amayi oyembekezera. Tilosangalala kunena kuti tabweresa buku limene lizithandizira anzathu ogwira ntchito makamaka manesi kapena kuti madokotala amene azigwirisa ntchito kuti adziwerenga kapenanso ndikuona kuti kodi
mzimayi amene aloyembekezera angamusamalire bwanji mpakana kumbali za malingaliro angwiro mpakana kuti akathe kukhala ndi chisamaliro choyenerera. Anthu omwe anachita nawo msonkhanowo atsindika kufunika kuthandiza amayi oyembekezera. Boma lasintha milandu imene mkulu kopa anthu mchipani cha MCP a Moses Kunkuyu akuaganizira kuti anapalamula. Akunkuyu omwe poyamba anamangidwa pa mlandu ofuna kubweretsa chisokonezo pa zomwe anayankhula pa mwambo wa maliro wa Amadalitso Kazombo ku Kasungu, tsopano awatsegulira mlandu ozembetsa ndalama ndi kugwiritsa ntchito udindo molakwika. Amene akuyimira pa mlandu Akunkuyu a Jefferson Kadzipatike akufotokoza zambiri. Khoti lapereka belo kwa Honorable Kunkuyu amene anamangidwa pa Mande, ndipo laika fundo zosiyana-siyana. Fundo yoyamba ndiyoti azionekera ku khoti kamodzi pa Sabata pa mwezi tsiku lomalizira lenileni la mwezi uliwonse azikaonekera ku polisi ku National Police Headquarters kuno ku Lilongwe. Komanso anena kuti apereke ndalama yokwanira 1 million kwacha ndikutinso asasokoneze mboni za boma. Ndife odabwa chifukwa pa Mande pamene amamanga aboma amawaiba mlandu kuti amafuna kubweretsa chisokonezo chifukwa cha zoyankhula zimene anayankhula pa maliro a Kazombo ku National Headquarters ya Malawi Congress Party kuno ku Lilongwe. Ndiye lero mlandu umenewo autayiratu abweretsa mlandu wina oti akukhudzidwa ndi kusokonezeka kwa ndalama zimene zinali za ku Malawi Post Corporation. Mbali ya boma yamaliza kubweretsa mboni zake pa mlandu okhuza kuchita nkhanza kwa anyamata achichepere umene nzika ya ku the Netherlands a Wim Axter akuimbidwa. Bwalo la Chief Resident Magistrate lati lidzapitirira kumva mafunso aoganiziridwa pa 25 mwezi wa Mawa. Mkulu wa zofufuza milandu mchigawo cha polisi kummawa cha kumadzulo kwa dziko lino a Simeon Khamisa ndiwo anapereka umboni omaliza wa boma, pamenenso a Michael Goba Chipeta, loya watsopano oyimira oganiziridwa, anapempha kuti mlandu uyime kaye, koma bwalo lakana. Daniel Zimba ali ndi zambiri mu ripoti ili. Mkulu wa zofufuza milandu mchigawo cha polisi kumwera cha kumadzulo kwa dziko lino a Simeon Khamisa ati iwo adalandira malipoti kuchokera kwa anyamata omwe akuti adachitidwa nkhanza zogonana ndi a Wim Axter, ndipo atawafunsa oganiziridwa awo adavomeranso kuti adachitadi nkhanzazo koma asakudziwa kuti kutero ndi mlandu kuno ku Malawi. A Michael Goba Chipeta yemwe tsopano akuyimira oganiziridwa awa anauza bwaloli kuti iwo awasankha kumene kuti ayimirire oganiziridwa awa, choncho anapempha nthawi kuti ayitsate bwino milanduyi, koma oweruza apochiotcha agwirizana ndi oyimira boma kukana pempho loti milanduyi ayambe ayimitsanso kaye. Malinga ndi achiotcha komanso ajere a Axter anali ndi masiku opitirira 60 kuti apeze loya wina kutsatira kusankhidwa kwa loya wawo wakale a Faustino Maere kukhala Director of Public Prosecutions, ndipo ajere ati iwo akuona kuti pempho la Achipeta linali mbali imodzi yofuna kuchedwetsa milanduyi. Tamaliza kupereka mambo ya posi kumanija nawo kungoti no abwalo abasali kupata kuti mlandu kusapitiza pa 25 February ndicho linalo kuti mwina ngati aloya oyingira mlandu ali mafunso kaza ifuse mboni yake azati kuchoka akonde kuti timapita no stage yomwe timati approach apereke chigamulo. Ndipo a Memory Chisenga ndi mkulu wa bungwe lomenyera ufulu wa ana la Child Rights Advocacy Center lomwe likutsatira bwino milandu ya a Wim Axter. Zinakhala kuti kumbuyo kuzimayenda mezi kuyendera pano pasibwezi tidakali pano patsiku la lipoti, koma chifukwa kuti kunali zovuta zina zimene zimapangisa unena kuti mlandu umene kusamayende zakhala zovuta kwambiri, koma tikukhulupirira ndithu kuti ndimene nkhani yambira kuyenda pano pakunena kuti amaliza kuita pare ma witnesses, tikukhulupirira ndithu kuti chilungamo chioneka. Pakadali pano bwalo la Chief Resident Magistrate lati lidzapitiriza pa 25 mwezi wa Mawa kumva mafunso ambali ya oganiziridwa kwa mboni yomaliza ya boma. Oyimira boma pa milandu auza kuti apemphedwa makamaka kuti adzigwira ntchito yawo modzipereka pofuna kuti Amalawi adzipeza chilungamo pa milandu. Nduna yona za chilungamo a Charles Mhango yanena izi pamene inakayendera maofisi a boma oyimira boma pa milandu ku Blantyre. Mhango ati ofisi iyi ndiyofunikira kwambiri pa milandu. Iwo akufotokoza kuti ineyo ngati nduna yawo ndikuyembekezera kuti anthu pogwira ntchito
pasi pa ulamuliro wa unduna wanga agwiritse ntchito pa Chingerezi tikuti ma principles ngodya zinayi kapena ngodya 4. yoyambirira ndiyoti achepese kapena asapange ziphuphu, pa Chingerezi timati integrity ikutanza kuti munthu asapange zozikonda iye yekha, koma akonde dziko, akonde amalawi, komanso asakhale kuti akupanga nawo ziphuphu zimaononga dziko. Misewu yathu ikuonongeka, mankhwala akubedwa chifukwa cha ziphuphu. Chimene chocho ndi sitikukonda dziko lathu. Komanso ndasimikizira ndapemphaso kuti aonese mtima wokonda ntchito, wogwira ntchito ndi kulimbikira ndicho kutandaza kuti akamabwera agwere nthawi yabwino, asabwere kuti mochedwa, komanso osamathawira ntchito, komanso akakhala pa ntchito pa desk pacha akhale kuti agwira ntchito ya boma. Ndipo a Josephine Gwaza amene ndi mkulu wa ofisi ya ozenga milandu mboma la Blantyre akufotokoza mmene ulendo wa ndunayi walimbikitsira ntchito zawo. Ife tinalosangalala kuti anduna anatiyendera lelolo ndizosowa kuti anduna line minister yanu abwere manabwera limodzi ndi Solicitor General ndicholinga chawo chinachoti azatimve mmene tikugwirira ntchito yathu komanso nkhawa zathu zimene zikutipangisa kuti mwina tisapange perform mmene timayenera kupangira perform. Ife ndofodala kuti anatiyendera ndipo atimvadi atipangaso motivate kuti tikhale olimbikira pogwira ntchito yathu. Mukuonera nkhani mwatsatanetsatane kuchokera kuno kukanema wa Times TTV, tikupatsirani zambiri zikangotha izi. Ngatsitse mitengo ya mbewu yomwe akuti ikupweteka alimi. Iwo anapempha izi ku mkumano waukulu wa bungwe la National Smallholder Farmers Association omwe ukuchitikira mu mzinda wa Lilongwe. Brenda Kayo ali ndi zambiri mu ripoti ili. Ambirizi alengeza kuti kuyambira mu April chaka chino dziko lino liyamba kupanga mbewu mdziko muno ndi cholinga chofuna kutsitsa mitengo ya mbewu. Andunawa ati ulimi ndi chuma, kotero nkofunika kuti alimi azipindula akamachita mabizinesi awo. Iwo apemphaso bungwe la NASFAM kuti pomwe akuchita msonkhano wawo waukulu wa masiku awiri aunikire momwe alimi akugulitsira mbewu zawo ngati akupindula. Kuonjezeraponso iwo ati boma liwonetsetsa kuti misika ya adimake atsegulidwa kuti likwanitse kugula chimanga kwa alimi pa mtengo wabwino. Chaka chinocho tiyamba pa ulimi wokubwera mu April, May, June, July otilira kuti lime mbewu achite encourage alime mbewu adimake igula mbewu Smallholder Fertilizer Fund igulaso mbewu zikuonetsetsa kuti masika mochipa. Ndipo mmawu ake mkulu wa bungwe la NASFAM Abeti Chinyamunyamu apempha boma kuti liunikire ndondomeko za FSIP momwe zimagwiritsidwa ntchito. Choyambirira timapempha kuti isangokhala programu yoti tizikhala ngati tasezemukira chaka ndi chaka, atipase ndondomeko kapena plan yabwino kuti mzaka zitatu kapena zaka 5 tikufuna kuti FSIP iyende motere. Zikatero ndikuti alimi amatipanga plan bwino, komanso anthu ena amene amakhuzana ndi FSIP kama kampani yovomereza ndi ena akuzanso kuziwa kuti maplani awo akhale odani. Mkumanowu ukuchitika pamutu oti kutukula alimi ang'onoang'ono kudzera muluso la makono ndi kupanga zinthu zapamwamba. Manja opitirira 3000 akuyembekezeka kupindula ndi thandizo la chakudya kutsatira njala imene yakhuza anthu ambiri mboma la Neno. Bungwe la Partners in Health ndilo lapereka thandizoli limene ndi la ndalama zokwana 1.2 billion kwacha. Pali chiyembekezo choti manja ovutikitsitsa ndi amene apindule ndi thandizoli. Patrice Williams walemba ripoti limene akuwerenga ndi Florence Mwale. Ntchitoyi ikudza kutsatira malipoti osonyeza kuti manja mazana ali pa chiopsezo cha njala m'boma la Neno. Poyankhula atapereka thandizoli, mkulu wa bungweli Apasimenye Clema wati ndilozipereka kuthandizira ntchito yothana ndi njala. Ife pokhala bungwe la zaumoyo nthawi zonse timakhala ndi chikumbokumbo chofikira ma patients amene akulandira thandizo la mankhwala ma treatment programs osiyana-siyana. Choncho kuphatikizapo kuti amene tikuwathandiza ndi thandizoli ndi amene sakufikiridwa ndi thandizo la boma, ndi mabanjanso amene mukupezeka ma patients osiyana-siyana
zitokhala kuti mwina muli patient wa TB, HIV patient, NCD patient, komanso azimayi amene ali oyembekezera ndi amene akuyamwisa. poyikirapo ndemanga bwanamkubwa wa boma la Neno Alfred Hauya wayamikira bungwe la PIH kamba kathandizoli. Hauya alangizanso anthu kuti asiye kudalira kwambiri chimanga chokha, ponena kuti mbewu zina monga nyemba ndi mbatata zingathandizire kuthana ndi njala. Chaka chatha mvula inavuta kuti mafamilies ena sanakolole, koma ngati kuneno tili ndi mafamilies pafupifupi 30,000 amene anakhuzidwa ndi vuto limeneli, amene pofika tsiku lale akanena ndithu kuti akhali ndi vuto la chakudya. Ndinenenso kuti titapakunkhaonkha pamene anasalirawo tinapeza anzathu apartners in health amene lero tikuyikira umboni kuti atithandiza kwa miyezi 3 ikubwerayi kutithandiza mafamilies 3,000. Manja opitirira 3,000 ndi amene apindula ndi thandizoli. Mwazina manja awa akumalandira thumba la chimanga lolemera makilogramu 50, nyemba, mchere, mafuta ophikira komanso ndalama zokwana 15,000. Pakadali pano mpingo wa Salvation for All Ministries wapereka thandizo la chakudya kwa manja amene akhudzidwa ndi madzi osefukira boma la Nkhotakota. Mkulu wa mpingo wa Apostle Clifford Kawinga wati thandizoli laperekedwa pansi pa ndondomeko ya Hope Field Initiative imene mpingowu unakhazikitsa. Innocent Chunga walemba ripoti limene akuwerenga Mercy Matonga. Asanapereke thandizoli Kawinga anadyetsa mawu a Mulungu kwa anthu pofuna kuwapatsa chilimbikitso komanso kuwachiza matenda omwe ali nawo. Mbusayo wapereka matumba achimanga okwana 3,000 ndi mapepala omangira nyumba kwa manja 3,000 dera la mfumu yaikulu Mwadzama mbomali. Anthu ambiri alibe nyumba, alibe zakudya, malo ogona. Tonani mavuto amene akufikira anthu amene anali ndi mavuto kala osowa zakudya. So pa chifukwa ichi tabwera kunoku kudza khala amodzi kuti taonetse chikondi. Tikawerenga Bible lathu 1 John 4, 1 Yohane 4 verse number 8 kuti yese amene sakonda sadziwa Mulungu kuti Mulungu ndiye chikondi. So chimene tabwerera kuno ndikungoonetsa chikondi kwa anthu awa kuti Mulungu okoma mtima awatonthoze ndi kuwalimbikitsa. Mfumu yaikulu Mwadzama yayamikira utumiki wa Kawinga pomwe ati anthu ochuluka ndera lake akusowekera zinthu zochuluka. Manyumba ngono minda chimanga chapili ati nkwika nipa vuto lamdira mwanga muno moni usefugula kwaja pamadzi kwa chimanga uye mati atenga chimanga ena adalima kuchinangwa chatengedwa moti pano panthu zakudyazi palibe nanga titani ndiye mwina mmene atipasako chimangacho tikhozola masha moyo kuti Mulungu watikonza usiyana ni vinthu vimene vitata vinapita. Mmodzi mwa anthu opindula ndi thandizoli Ainita Mphamba agwirizana ndi mfumu pomwe ati iwo analuza kalikonse pa nthawi yomwe ngozi ya madziwa inachitika mderali. Pe chinthu chochita chalandira bwino pochonera kuti silimembekeze kuti thandizo likhazi kubwera koma ni chisomo chokera m'dzina la Mulungu. Kotero apa ife wathu muthokoza amene tachilandirira kuti mafuta ena achepa m'makomo athu mudzi wathu. Anthu oposa 30,000 ndi omwe anakhudzidwa ndi madzi osefukira m'boma la Nkhotakota. Mwa anthuwa ena pafupifupi 3,000 anasowa pokhala ndipo 12 ndi omwe anataya miyoyo yawo mdera la mfumu yaikulu Kanyinda. Kumzimba mfumu yaikulu Jalavikuwa yapempha apolisi komanso oyang'anira chilengedwe kuti athandizire ntchito yoteteza nkhalango m'bomalo. Mfumuyi yanena izi pamwambo obyala mitengo umene abusa a sinodi ya Livingstonia anakonza kumzimba pa sukulu ya sekondari ya Bwengu. Mfumuyi yalimbikitsanso mgwirizano pakati pa mafumu ana sukulu ndi makolo pa ntchito yolimbana ndi mchitidwe odula mitengo mwachisawawa. Atupere Rashid ali ndi zambiri mu ripoti ili limene wawerenga ndi Chimwemwe Maseko. Jalavikuwa anati kudula mitengo mwachisawawa pofuna kuotcha makala kukubweretsa mavuto ochuluka monga kusefukira kwa madzi
komanso kuguga kwa nthaka. Khalidwe umene uliko koma ndikuwuzuzula kwambiri kuti ndiwosakhala bwino chifukwa tikuona zosatira zace zimene zikuchitika ngati kunoko kudera komanso ngati ku Malawi zikubwesa mavuto ochuluka kwambiri. Nde ndikuzuzula ntchito umene kuti tisiye kuchitidwa kupanga nkhani yodula mitengo tisiye. Wapampando wa bungwe la abafunditsi Mbusa Samson Patrick Ng'anjo anati adzala mitengo 1000 pa tsikuli. Panali madera ambiri amene tinali nawo pa mndandanda wathu tikazale koma pakuona kunoko chifukwa cha kusefukira kwa madzi amene amachitika pafupiso kuno chifukwa tinati tipite ku Bwengu tikayambire kumeneko. Wothandizira mkulu wa zankhalango kudera la zaulimi la Bwengu Extension Planning Area EPA a Geoffrey Simlemba anati derali likukumana ndi mavuto osefukira kwa madzi kuyambira mchaka 2020 kamba kuononga za chilengedwe monga mitengo. Tikumatha kufira ndithu kuti chilengedwe chikuonongeka chifukwa tumakhala ndi mafloods chaka chilichonse kuyambira 2020 chifukwa chakuti kuntunda uku kunadulidwa kwambiri mitengo. Andi zifukwa zina zinapakisa mwina mitengo idulidwa ndi kuotcha makala komanso nkhuni zowumbira njerwa. Asimlemba anati ngati dera akulingalira zozala mitengo yokwana 121,000 ndi thandizo lochokera kwa abwezi awo pa chitukuko monga Total Land Care, World Vision komanso boma. Unduna woona za chilengedwe unakhazikitsa ntchito yozala mitengo ya chaka chino ku Phalombe pa moto wakuti mitengo komanso nkhalango gwero la chitukuko kudera. Nkhani zathu ndi zomwezi kumatisanasiyane nayinso mitu yake. Amayi oposa 2000 akumataya miyoyo yawo kamba ka mavuto auchembere ndi ubereki pa chaka. Boma lasintha milandu yomwe a Moses Kunkuyu akuyimbidwa. Monkhani zina magulu osiyanasiyana akupitiriza kupereka thandizo la chakudya pamene njala yakhuza mabanja ambiri mdziko muno. Mutha kupeza nkhanizi ndi zina zambiri kudzera pa makina a internet pa times.mw, pa Facebook pa tsamba la Times 360 Malawi, X @Times360 Malawi, komanso pochita subscribe ku 1895 pongoyimba *1895#. Munali ndine Matilda Majawa.